Primus Gori, dan ada berapa orang lagi tidak kelihatan sebab saya pun kabur mata ini, pakai spek juga. Dan inilah orang-orang kuat yang menyokong saudara Kim Jack untuk menganjurkan program ini 3 tahun lalu dan hari ini. Oke, berikutnya kita akan teruskan sesi ucapan kita. Walaupun seorang wanita, tetapi tenaga kudrat beliau luar biasa. Tadi sempat berbual-bual dari Kuala Penyu ke Kelias, Kuala Penyu Kelias ke KK lagi pada malam ini atas nama Setia Kawan, atas karena sokongan 1H7 dan perjuangan beliau datang lagi pada malam ini di sini, dan lepas itu berangkat balik 100 km dari sini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita persilahkan yang berbahagia Datuk Haja Johair Madlani, Ketua Parti Warisan P177 Beaufort, untuk menyampaikan ucapan. Terima kasih saudara pengacara majelis, saudara Johari, sahabat lama kita sama-sama di Aryo 14 yang lalu. Yang saya kasihi, saya hormati juga calon nomor 5 kita, saudara Nelson Anggang, insyaallah jadi WIB 26 hari bulan ini. Yang berbahagia Datuk Jun Mutigani selaku naib pengurusi IPN Keadilan Negeri Sabah, Saudara Dr. Sining Unci yang selalu berceramah bersama dengan saya sepanjang hampir 2 minggu ini, Saudara Cigudikin, Ketua Cabang PKR Keadilan 177 Beaufort, dan juga rekan-rekan yang ada di hadapan, Saudara Kim Jack selaku pengurusi penganjur, dan rekan-rekan Saudara Ibrahim Musrat yang pengarah Jendera Pilihan Raya Keadilan P177. Malam ini dia bacakan doa untuk kita semua. Jadi alhamdulillah, apabila pengarah Jendera Pilihan Raya baca doa, kita yang mengaminkan dalam dewan ini makbul itu insyaallah 26 hari bulan ini. Calon N33 daripada Parti APKO bernomor 5 ini boleh kita nobatkan sebagai yang berhormat. Saya juga menghargai kehadiran tuan-tuan, ada datuk-datuk, mungkin datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, anak-anak sekalian yang bermestautin di Kota Kinabalu yang bakal pulang, saya percaya pada 25 hari bulan ataupun pada pagi 26 hari bulan ini untuk kembali ke Kuala Penyu untuk memberikan undi kita kepada calon nomor 5. Saya yakin dan percaya kehadiran yang penuh pada malam ini tidak lain tidak bukan. Saya yakin yang hadir ini tidak mungkin pilih nomor 1. Saya juga yakin yang hadir ini tidak mungkin pilih nomor 4. Apabila Anda semua pernah sayangkan nomor 1, pernah juga ada rekan yang sebaik nomor 4, bila kita keliru, pilihlah jalan yang selamat. 4 tambah 1, 5, Saudara Nelson Anggang. Tuan-tuan, puan-puan, kami hadir malam ini untuk bertemu dengan Anda semua yang ada di Kota Kinabalu ini. Dari tadi pagi, dari tadi jam 2 saya berceramah di Kampung Tempurung. Ada nih dari Kampung Tempurung datang kan, ada telepon saya tadi. Kemudian kita menuju ke Kerawak. Kemarinnya kita ada di Menunggang. Kita ada di Menunggang, kita ada di mana-mana. Sepanjang 2 minggu ini, sepanjang 12 hari, belum lagi 2 minggu, ada 2 hari lagi. Sepanjang 12 hari ini dari pagi sampai malam, saya yakin Saudara Nelson bertolak ke Labuan pun malam, hampir jam 10 malam. Beliau masih juga berhasrat, berbesar hati untuk menemui pengundi-pengundi beliau yang ada di Labuan, di wilayah Persekutuan Labuan. Dan malam ini kami sangat menghargai daripada Parti Warisan Sabah, saya sebagai Ketua Bahagian dan juga ahli Majelis Tertinggi Parti Warisan Sabah, Saudara Cigudikin daripada Keadilan Sabah P177 Beaufort,
dan Datuk John Mutigani dan kami yang ada di hadapan ini bukan suka-suka mau jumpa tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini. Kami datang dengan satu hasrat. 3 gabungan parti yang ada di Kuala Penyu, yang ada di P177 Beaufort ini, jika kita bergabung pada 26 hari bulan ini, daripada ahli warisan, daripada ahli PKR, daripada ahli akunya, 100% mesti memberikan undi kepada calon nomor 5. Saya melihat wajah tuan-tuan dan puan-puan sebagai wajah anak Sabah Tulen. Ramainya daripada suku kaum Tatana Kuala Penyu. Ramai juga daripada suku kaum Bisaya dan juga suku kaum Brunei, suku kaum Bajau sedikitnya yang menjadi pengundi utama di N33 Kuala Penyu pada 26 hari bulan ini. Kita hadir dengan harapan bahwa pada 27 hari bulan ini kita ada seorang manusia yang boleh kita tempatkan beliau sekali lagi sebagai Ketua Menteri pada 27 hari bulan ini, yaitu Datuk Seri Syafiee Apdal. Kenapa saya katakan begitu? Bukan karena saya ahli majelis tertinggi beliau, bukan karena saya sebagai ketua bahagian, tapi sebagai anak Sabah, sebagai orang Beaufort yang lahir di Beaufort, kita mengikuti sepanjang sejarah kita berada di dalam politik ini. Kita melihat beberapa orang ketua menteri yang datang silih berganti, yang disokong oleh persekutuan kononnya untuk membangunkan negeri Sabah ini. Apa yang kita dapat? Marah dalam WhatsApp, masalah air berganti-ganti, 2 penggal, 3 penggal tidak selesai, termasuklah di Kelias. Saya pun gagal menjadi adun Kelias dalam PRU 14, tapi biar saya cerita dulu. Tuan-tuan, puan-puan, saya beritahu dalam ceramah saya bahwa peluang kita yang sebaik-baik peluang tidak mungkin datang 2 kali, tuan-tuan, puan-puan. Kali ini Anda semua dihidangkan dengan seorang calon yang bukan saja muda bertenaga, tetapi cukup pendidikan untuk membangunkan Kuala Penyu. Serahkanlah nasib kita di Kuala Penyu ini. Jika kita mau Kuala Penyu ini membangun, berikan undi kepada beliau agar beliau beri suarakan di Dewan Undangan Negeri Sabah. Selama ini bukan kita tidak ada YB, sudah ada YB kita, tetapi mungkin tidak cukup untuk beliau bersuara di Dewan Undangan Negeri, dan belum selesai tugasnya, pindahlah pula. Belum selesai lagi dalam bunga, sekarang panjang tulisannya Perikatan Nasional. Kenapa saya beritahu Anda semua? Tidak perlulah sokong orang macam ini, sebab parti yang beliau ikuti itu sekarang ini sedang nyawa-nyawa ikan di Kuala Lumpur, saudara. Sibuk segala menteri pendidikan datang di Kuala Penyu, mengugut pegawai pendidikan daerah di Kuala Penyu, mengugut guru-guru besar yang ada di Kuala Penyu. Datang lagi menteri ekonomi, datang lagi menteri perusahaan, macam-macam dia janjikan. Tuan-tuan, kenapa 5 tahun baru datang? Baru 2 tahun lebih Syafiee pegang negeri Sabah ini. Banyak perkara-perkara baik yang beliau telah lakukan, dan mereka paling takut dengan manusia yang bernama Syafiee Apdal ini. Dikeruyuknya kita ini di seluruh Sabah, tuan-tuan dan puan-puan. Bertandinglah mereka dengan macam-macam parti. Parti yang sudah mati pun hidup balik. Parti yang sudah tidak lama kita dengar, lama sudah kita dengar, tidak dengar namanya, hidup balik. Mantan ketua-ketua menteri yang dulu yang sudah kita lupa dalam kamus hidup kita, hidup balik untuk menjadi calon. Mana-mana yang ada ini sebenarnya, tuan-tuan, puan-puan, kepala mereka satu saja. Kemarin buktinya, semalam buktinya di televisi, saya sendiri menyaksikan seorang hamba Allah berasal daripada Kuala Lumpur mengatur hidup kita di negeri Sabah ini, disusunnya kita ini, diaturnya kita ini, macam negeri ini dia punya, tuan-tuan dan puan-puan. Di dalam televisi saya tengok, dia lagi yang pandai-pandai atur. Kamu setelah di sini tarik diri, biar PBS yang duduk. Kamu PBS di kawasan ini tarik diri, biar STA yang duduk. Siapa dia untuk menentukan
perjuangan hidup kita, tuan-tuan puan-puan. Siapa dia untuk mengajar orang Sabah, untuk mengundi, menentukan siapa ketua menteri pada 27 hari bulan ini. Jangan dia coba-coba mau nubatkan orang lain, menentukan nasib kita di Sabah ini. Kitalah, jangan kita mati dalam keadaan kita menyesal. Jangan sampai kubur kita diludah oleh anak cucu kita pada masa akan datang karena kita salah pilih. Dengan duit 200, dengan duit 300, kita kabur mata sampai kita lupa nasib anak cucu kita yang ada di negeri Sabah ini. Tidak ramai ketua menteri yang benar-benar memperjuangkan nasib kita, tuan-tuan puan-puan. Tidak ramai. Kalau ada pun diambilnya tanah seluas-luasnya, disuruhnya keluarganya tanam sawit. Yang kaya raya dia juga. Kalau ada lagi timbul yang lain itu, kalau dipetik Swiss oleh Kuala Lumpur baru dia on. Kalau tidak dia yes bos sepanjang masa, tuan-tuan. Jadi inilah kita sudah melihat selama 2 tahun 2 bulan. Sapi Abdal ini manusianya yang nampak bercakap slow sangat. Kalau kita dengar gaya dia bercakap, pernah kita bercakap 10 patah perkataan, dia jawab 2 saja. Kita bercelotehlah 16 patah perkataan atau 30 patah perkataan, dia jawab 2 perkataan saja. Ayat dia mudah, aku paham. Kita cerita lagi, oh kalau penyuci ada ini, aku paham. Begitu saja. Tetapi bukan dia tidak buat kerja, tuan-tuan puan-puan. 2 tahun 2 bulan tidak cukup, tidak cukup. Asyik dia memantau YB-nya. Mau lompat kemana ini? Mau pergi mana ini? Dibeli lagi oleh mantan ketua menteri. Asyik dia memantau, asyik juga dia mengarahkan jabatan tanah untuk menyerahkan tanah-tanah yang dipohon oleh rakyat. Sampai dia terlupa bahwa ada di antara YB-YB-nya, termasuk daripada Kuala Penyu, rupanya lompat lagi. Rupanya pindah lagi. Membawa undi tuan-tuan dan puan-puan dalam PRI 14 yang lalu untuk berhijrah sesuka hati dia. Dan kali ini tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita beri kemenangan kepada beliau sekali lagi karena pulusnya yang banyak, silap-silap kalau kerajaan Perikatan Nasional tumbang, mau pindah kemana lagi dia? Mau pindah kemana lagi dia bawa undi kita pada masa itu? Jadi kali ini tuan-tuan puan-puan saya merayu. Saya hadir, saya ini bukan calon, cuma sebagai ketua bahagian membantu rakan-rakan dalam warisan plus ini. Saya juga membawa misi dan visi ketua menteri saya, dia masih juga ketika ketua menteri kan, membawa misi dia untuk meneruskan kesinambungan pembangunan yang beliau telah rancang untuk negeri Sabah ini. Dan saya juga diminta untuk membantu rakan-rakan di Kelias, satu orang saja. Rakan di Kelias calon nomor 1, rakan di Kuala Penyu calon nomor 5, dan beberapa tempat yang ada di sekitar daerah Beaufort yang sempat saya bantu. Jadi malam ini saya ingin merayu dengan rendah hati bagi pihak Parti Warisan Sabah. Saya merayu kepada tuan-tuan, saya yakin kita semua ada pendidikan. Saya yakin yang tinggal di Kota Kinabalu ini mindanya terbuka. Saya yakin yang ada di Kota Kinabalu ini pulang di Kuala Penyu dengan azam, dengan tikad mau pertahankan kerajaan negeri Sabah ini. Saya yakin saya serahkan nasib saudara Nelson di tangan tuan-tuan puan-puan, di tangan anak-anak kita, saudara kita, baisan kita, sepupu kita, menantu kita. Kalau setiap 150 yang ada duduk di dalam Diwan ini pada malam ini ada 10 keluarga, coba kita kira dengan matematiknya sekali, menang atau tidak kita punya calon nomor 5 ini? Kita ada 6, saya lupa ada 6 kan? Kita ada 6 calon. Saya juga tahu daripada 6 calon itu, 5 calon itu bersaudara. Kemudian yang 1 tuh ada saudara tapi jauh. Jadi 5 itu saya yakin akan pecah undinya di kalangan keluarga kita juga. Saudara Kim Jin pun saya percaya 5 calon itu semua saudaranya. Termasuk calon nomor 4 pun ada kaitan kan? Tapi balik-balik saya cakap dalam siri ceramah saya. Kalau kita mau membina sebuah negeri yang maju,
Kalau kita mau mempertahankan hak kita di negeri Sabah ini sebagai orang asal Sabah, sebagai orang tulen, sebagai anak yang lahir di Sabah ini, lupakanlah dulu yang lain itu tuan-tuan. Beri dia masa 5 tahun, 5 tahun saja. Insya Allah dia tidak akan melompat, dia tidak akan tinggalkan tuan-tuan dan puan-puan. Tidak ada guna dia menang, melompat, membawa undi. Kalau dia buat begitu, mungkin tamat juga riwayat politiknya selama 5 tahun. Tapi saya yakin dia seorang peguam yang hebat. Dan nanti Dr. Sining pun akan beritahu macam mana kedudukan peguam-peguam yang lain. Jadi saya yakin bukan ini jenis manusianya yang akan membawa undi tuan-tuan dan puan-puan berpindah ikut sesuka hati. Di mana ada pulos yang banyak di situ pindah, di mana ada proyek yang besar di situ pindah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya yakin malam ini saya pun lain juga kalau tuh pegang mikrofon nih. Tahu orang politik nih kan, kalau pegang mikrofon nih seronok betul kan. Tapi kita tidak pada saya dalam politik ini kita saudara tetap saudara, kawan tetap kawan, jasa tetap ada, pembangunan memang ada bukti telah dibuat. Tapi jangan lupa jalan raya yang cantik di Kuala Penyu itu diturunkan semasa Datuk Seri Safi Abdal sebagai Menteri KKLW. Beliau luluskan pada masa itu, itulah yang ada di Kuala Penyu itu. Jadi jangan bilang dia pilak. Dulu dia masa dia jadi naik Presiden UMNO, bangsa dia bajau macam orang lain yang di Sabah ini. Tapi bila dia jadi Presiden Parti Warisan Sabah dengan logo kapal layar, tiba-tiba dia jadi lanun, dia jadi PTI, dia lahir di Tawi-Tawi segala. Janganlah, saya yakin tidak perlu saya ulas panjang lebar. Saya tahu yang duduk di Kota Kinabalu ini terdedah dengan berbagai maklumat. Sebab di Kuala Penyu kata calon kita dan kata yang lain-lain ini internetnya tidak laju. Tapi di Kota Kinabalu ini internet selaju-lajunya untuk kita dapatkan fakta. Jadi jangan kita pisongkan pikiran kita dengan cerita kununnya warisan ini membawa 3.000 undi PTI untuk memenangkan Kelias dan juga Kuala Penyu. Nggak ada tuan-tuan dan puan-puan, nggak mungkin lah PTI boleh mengundi. Kalaupun terjadi PTI mengundi pada kali ini, pada pilihan raya kali ini, maknanya yang salah itu SPR, yang mengkhianati negara itu SPR kalau itu terjadi. Jadi saya yakin SPR adalah badan yang bebas, yang hanya membulikan orang Sabah, yang hanya membulikan kita yang pegang IC Sabah ini yang boleh mengundi. Jadi janganlah masukkan di kepala kita kalau katanya PTI ini mengundi, Lanun ini mengundi, Pilak ini mengundi. Adalah, janganlah, sudah-sudahlah tuh. Isu ini selalu di Kuala Penyu. Saya berada di dalam beberapa grup WhatsApp di Kuala Penyu. Kadang-kadang tengah malam saya pandai panas juga, jam 1 malam saya bacakan, saya ulas juga kalau tidak puas hati. Tapi pada kebanyakannya saya biar, saya baca, saya biar. Tapi ada di antara rekan-rekan kita, saudara mara saya juga mungkin pendidikan cukup, tapi dia tetap cegul gitu. Dia tetap juga mengatakan bahwa sapi ini pilak. Ada juga. Kalau seminggu 3 kali dia cakap, 1 kali saya jawab, tapi tidak pandai jarak-jarak. 2 minggu akan datang diulangnya lagi. Jadi kalau kita pun diperlekehkan, saya ini mantan cikgu juga nih. Kalau kita pun diperlekehkan oleh seorang yang pernah bergelar yang berhormat, tidak menghargai jasa kita sebagai guru, yang menjadikan dia pandai bercakap, yang menjadikan dia pandai berkontrak segala itu. Kalau dia tidak pandai menghargai, saya yakin dan percaya calon kita ini tahu menghargai jasa guru yang ada di seluruh Sabah, yang ada di Kuala Penyu ini. Jadi saya ingat itu saja malam ini. Sekali lagi saya merayu dengan rendah hati. Apapun keadaannya, insya Allah saya berdoa semoga kita semua sehat. Semoga keadaan kereta kendaraan kita pun oke, boleh balik di kampung. Baliklah sedaya upaya kita. Kita tidak paksa. Kalau yang sakit umur 80 ke atas, janganlah sampai macam rakan kita di sebelah diusung juga untuk mengundi asalkan pangkahnya itu. Kita tidak ada dalam warisan plus ini mau menyusahkan, apalagi dalam suasana COVID-19 pada masa ini. Tapi saya berdoa semoga kita sentiasa sehat.
bersama dengan anak-anak, bersama dengan keluarga kita semua. Semoga kita dengan hati yang tenang boleh memberikan undi pada 26 hari bulan ini. Yakinlah, saya tetap yakin sebagai ahli majelis tertinggi, saya mengikuti perkembangan di seluruh Sabah. Saya melihat kekuatan kita untuk menjadi kerajaan. Saya melihat data-data yang diberikan melalui sumber-sumber yang sahih, yang saya perhatikan dalam telepon saya, di dalam bilik gerakan utama kita. Insya Allah kita jadi kerajaan pada 27 hari bulan. Jangan risau tuan-tuan. Jadi saya akhiri ucapan saya dengan sekali lagi, Sabah, tahniah, makasih kepada Anda semua yang sudi meluangkan masa bersama kita dan berjumpa dengan calon kita, berjumpa dengan rekan-rekan pimpinan kita. Insya Allah panjang umur. Kita jumpa 26 hari bulan nanti di mana-mana sekolah di 12 pusat daerah Mundi yang ada di Pulau Penyu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majelis amat berbesar hati atas ucapan daripada Datuk Haji Juhair itu tadi, dan sudah tentu apa yang dijelaskan itu akan menjadi bakalan tuan-tuan dan puan-puan balik apabila mengundi pada 26 hari bulan nanti. Tadi juga ialah salah seorang warga pendidik. Menyusul yang memberi ucapan ini juga seorang mantan warga pendidik, pernah menjadi calon PKRN 33 Kuala Penyu. Beliau diberi nama Cikgu Dikit. Sebagai tanda hormat kita berikan nama beliau ini kekal Cikgu Dikit, sebab dia pun suka disebut nama Cikgu Dikit. Cikgu Dikit adalah Ketua Cabang PKR 177 Beaufort. Tuan-tuan dan puan-puan, walaupun sibuk berkempen, Kuala Penyu, kelas Kuala Penyu sama dengan Datuk Haji Juhair, namun atas setia kawan, satu tujuan dalam perjuangan, beliau sanggup datang hari ini walaupun sedikit. Untuk itu majelis dengan penuh hormatnya mempersilakan Cikgu Dikit. Mungkin ada anak muridnya di sini. Berikan satu tepukan gemuruh kepada Cikgu Dikit, Haji Musa. Terima kasih kepada saudara pengurus majelis Juhair. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera, dan selamat datang pada tuan-tuan dan puan yang datang pada malam ini. Yang semuliakan Datuk John, saya punya sifu dalam politik ini, dan beliau merupakan ahli majelis tertinggi parti PKR Sabah, IPN, dan juga sebagai penasihat kami di cabang Bobot, di 17 Bobot. Sahabat saya, saudaranya berpikir Datuk Haji Juhair, yang juga orang lama, orang berpengalaman, berucap bergegar kita dengar, hebat orangnya, selaku ketua bahagian warisan Bobot, dan tidak asing juga saudara Dr. Sining. Ini tuan-tuan puan, saya terangkan malam ini hanya murid yang paling pandai di kelas. Kami student, saya tak ajar dia form 3, musim itu saya muda lagi, untrained teachers, guru tidak terlatih. Dan tidak lupa kepada calon kita yang akan bertanding pada 26 bulan kita pilih dan akan dinobatkan sebagai pemenang pada PRU N33 Kuala Penyu. Berikan tepukan persaudaraan kita. Tuan-tuan dan puan, saya tidak ada cakap panjang. Saya sama juga ajak yang kita datang ini, tuan-tuan pun sudah letih. Saya pun letih juga letih. Calon lagi letih dari sepanjang hari ini. Dan saya hanya sebelum itu sebutan nostalgia bang cerita. Dewan ini dewan sejarah. Dewan Yahoo ini, dulu Yahoo dipanggil ini. Dan pada bulan Mei, tak silap saya, 2018, dalam dewan ini, orang-orang inilah yang menghancur juga program serupa ini. Kami jadi gambar saja berbeza. Gambar di sana itu ialah saya ada, Datuk Haji Juhair ada, dan Datuk John. Ketiga itu kami ketiga calon.
Datuk John calon Parlimen, saya calon Kuala Penyuk, dan Datuk Jajuair calon Dun Krias. Ketika itu dipanggil N25 dan N26. Jadi sejarah juga di mana ini. Dan penganjurnya juga di Ketua IU ini saudara Kinjek. Tapi kan bukan saudara Kinjek lah. Dan dia punya kru juga, tak lain bukan ini loh orangnya. Saudara Tony, saudara Gregory dan istrinya, saudara Puan Din, dan lucunya juga, anehnya juga, tiba-tiba juru caranya juga orangnya sama, saudara Johari. Ini adalah bercakap 2 tahun yang lepas di tempat ini. Ini saudara Tony datang. So saya dipakaikan anjuran untuk malam ini ialah sebenarnya dianjur oleh ada kadang-kadang banyak nama ada orang ni, ada kata Geng 5 lah, banyak nama, tapi orang PKR yang dulu menganjur Purkim serupa ini untuk melawan Parti APKO. Dan ketiga itu Datuk Limus, ya, lawan Parti APKO. Dan malam ini dorang buat pula untuk kita menyokong calon APKO. Inilah unik politiknya. Tuan-tuan dan puan-puan, politik ini banyak sini ya. Kadang-kadang hari ini, minggu lepas, bulan lepas, pilihan raya lepas, kita berlawan bersungguh-sungguh sebab mau menang. Tapi kami tidak berlawan bertumpuk ya. Tiada maki hamun, tiada apa, berlawan sesungguh secara profesional. Tapi tahun ini pula, pilihan raya kali ini, kita berkawan pula. Berkawan yaitu kita menyokong calon APKO. Dulu kita lawan calon APKO. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam politik ini memang inilah jadinya. Dulu saya dengan Jajuair juga berceramah di sini, dan tujuan ke berceramah di sini. Ketika itu kan bertiga saja. Dan untuk itu tuan-tuan dan puan-puan, ajak kita datang ke sini ini tidak lain dan tidak bukan. Penganjur yang membuat program ini juga berhajat. Tidak lain dan tidak bukan, sama maksud mereka, yaitu memastikan calon untuk PRU kali ini pemenangnya ialah calon yang dipersetujui, yang dipilih oleh Barisan Plus, yaitu saudara Nissan. Begitu bukan sekali lagi. Oleh itu saya merayu kepada tuan-tuan yang ada. Halo. Saya merayu pada tuan-tuan dan puan yang ada pada dalam Dewan ini, dan maklumkan juga pada kaum keluarga di rumah, kaum keluarga anak saudara, bila masa 26 nanti mengundi, ingatkan mereka jangan undi yang lain. Undi yang nomor 5. Undi yang nomor berapa? Nomor 5. Maklumkan sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita, ibu bapak kita juga masih mengundi, bahwa kita kali ini mengundi nomor 5 sahaja. Banyak nomor itu lupakan. Nomor 1 kasih limpah saya. Lipat terus nomor 5 lambangnya Gunung Kinabalu. Undilah. Sebab saya tadi sudah diterangkan berbagai hal. Tadi di Gerawat saya sepanjang sedikit bercakap, yaitu kenapa kita mesti undi calon kali ini adalah saudara Nissan. Selama ini kita juga Parti APKO, tapi tidak pernah yang dulu itu menang tapi tidak dipilih sebagai ahli kabinet, tidak menjadi menteri lah maksudnya, tidak jadi malah menteri pun. Dan kali ini saya bercakap tadi juga, Datuk John juga bercakap tadi, kalaulah saudara Nelson ini menang, saya percaya bukanlah timbalan menteri, bukan pembantu menteri. It should be a full minister yang akan pegang. Saya harapnya begitu, sebab dia layak untuk memegang jabatan-jabatan itu. Barangkali dulu itu walaupun 2 kali menang, kurang layak ataupun tidak cukup syarat untuk menjadi seorang menteri, ataupun ada sebab lain. Tapi oleh sebab dengan seorang peguam, dan tentu sini akan perkenalkan atau sudah perkenalkan, belum lagi kan, seorang peguam yang hebat, yang kita bangga, kita sepatutnya bangga di Kuala Penyuk. Kali ini kita punya calon bukan calang-calang. Orang kalau di Facebook dia tuliskan bukan kaling-kaling. Mungkin ada tidak paham, bukan kaling-kaling, bukan calang-calang, bukan orang yang memang orangnya hebat. Orangnya hebat, nanti itu duduk sini akan malukan. So, tuan-tuan puan-puan, kalau saya kata kalau dulu tuan-tuan di APKO, saya rasa saya lupa 7.600 duit undi yang diperoleh Datuk Limus itu yang undi APKO.
calon APO dan saya dapat 3.807 undi. Dan kalau dikombinkan, kalau separuh adalah berapa peratus saya dapat, dan saya penuh sebab tidak ada calon PTR. Saya percaya kalau 700 lebih itu dulu dimenangi oleh APO, kita dapat 60%. Kalau APO ini menang juga sekali lagi, dan Datuk pula, benar-benar Datuk, Saudara Nilson pula ini akan dapat jumlah undi yang sama daripada APO atau kurang daripada APO, dicampur dengan undi dari yang kita dulu, saya punya undi dulu. Insya Allah kita akan menang pada 27 itu, akan dinobatkan sebagai pemenang. Tidak ada sebab kita tidak mengundi. Dulu kita undi APO, bukan undi Datuk Limos. Undi itu calon itu ialah dari apa APO. Dan kalau dia dapat 7.000 lebih, katalah orang yang taat dia, orang yang tegar dengan dia dan sebagainya, katalah ada 20%. Kita masih ada 5.000, kita masih ada 6.000. In the lowest kita mungkin dapat 4.000. 4.000 campur saya punya lagi ada 3.000 lebih. Campur sikit-sikit, saya rasa boleh menang. Dan saya sangat yakin Saudara Nilson akan menang. Ya, tuan. Dan kemenangan itu ialah disebabkan oleh kita yang mengundi, disebabkan oleh ahli-ahli APO yang mengundi, sebab tuan-tuan yang datang dalam dewan ini mengundi, dan disebabkan oleh rakan-rakan daripada warisan. Warisan hebat di Kuala Lumpur, ada banyak cabangnya, tersilap 80 lebih, betul? Ada 80 lebih cabang, cawangan. 68 cawangan. So kalau cawangan itu kita ambil kira, setiap cawangan itu artinya 50, dan berapa kita dalam semuanya. Kalau semua warisan ini ada warisan juga nih. Dan saya mohon sekali lagi dan saya merayu sekali lagi, orang-orang warisan PKR di depan, saya tahu orang PKR semua nih, yang di depan nih, dan mereka pasti akan mengundi yang warisan juga ada posnya di sini, tak tahu di warisan. PKR juga ada saya di depan ini, dulu saya calon PKR, takkan tak undi juga calon kita nih. So oleh itu teman-teman, saya simpulkan macam ini saja. Kita yang memenangkan calon kita ini, Saudara Nilson, ialah kita sendiri. Orang APO, orang warisan, dan juga orang PKR yang menganjur begini. Orang lain tidak akan undi kita, saya percaya tidak akan undi. Yang parti-parti lain yang katanya parti yang kuat penuhnya dulu, tapi parti baru sebenarnya, parti Perikatan Nasional. Tuan-tuan, saat ini ada yang terakhir sekali yang kena kongsi ialah saya dihubungi beberapa kali oleh Datuk kita ni, Datuk Limos sendiri, sahabat saya sebenarnya, juga saya punya student dulu sebenarnya, Datuk Limos saya ada foto dulu. Dia beberapa kali hubungi saya mengatakan bahwa Cikgu ikutlah kami, sebab kami ini akan jadi kerajaan persekutuan. Sebab kerajaan dan tidak selari dengan persekutuan akan merugikan kita. Terus segala jawaban saya mudah saja. Saya taat kepada parti dan saya bukan juga bukanlah untuk jual beli, not for sale, kata itu. Saya biar taat dengan parti ini sebab parti inilah menyebabkan saya diberi peluang menjadi calon. Lepas itu dia kunjung lagi Cikgu ikut tak kami Cikgu, sebab nanti kalaupun jadi Perdana Menteri, kerjaan ini kita akan jadi kerjaan juga bersama. Tapi yang akhirnya hari ini kita tahu kerjaan itu sudah ajak Datuk ada katanya nyawa-nyawa ikan. Sebenarnya bukan nyawa-nyawa ikan. Kerjaan itu sebenarnya sudah jatuh, sudah tersungkur, dan akan ada kumpulan lain yang akan memerintah. Tapi disebabkan Agung, yang Pertuan Agung itu di hospital dalam IJN mudah-mudahan coba tembuk, akan mengeluarkan satu watika untuk menyebabkan kerjaan baru akan memerintah. Dan kerjaan itu tidak lain dan tidak bukan ialah berarakan bersama dengan Warisan Plus. Saudara puan-puan, kita terbalik juga nih, kalau kita ikut yang dulu kan menyesal juga. Datuk Limos dulu bawa saya sebab Perikatan Nasional itu kerjaan persekutuan. Dan sekarang kerjaan persekutuan itu sudah tidak ada. InsyaAllah saya rasa akan berlaku satu pertukaran dalam masa terdekat, kalaupun tidak dalam 2-3 hari ini akan bertukar kerjaan persekutuan itu. Dan kerjaan persekutuan kali ini ialah kerjaan yang Warisan Plus yang ada di Sabah.
Selesai ini tuan-tuan perempuan dengan ucapan yang terakhir, yaitu kita undi nomor 5. Kita undi nomor 5 dan jangan peduli yang lain, dan kita undi nomor 5. Terima kasih tuan-tuan perempuan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majelis merakamkan ribuan kasih atas ucapan Cikgu Dikit yang berkobar-kobar yang kita jemput khas pada malam ini. Oke tuan-tuan, peserta ucapan diteruskan lagi. Di mana ada calon, di situ ada dia. Sanggup tinggal keluarganya di Ranau, istri anak-anak, karena kesungguhan bekerja bersungguh-sungguh untuk melihat calon mencapai kejayaan. Mantan seorang pegawai kerajaan, berkhidmat di jabatan hutan, antara orang Kuala Penyu yang pertama ditauliakan dokter. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam sesi kita hari ini beliau punya tugas, dan di mana-mana saja di daerah Kuala Penyu beliau ialah mengambil tugas memperkenalkan calon. Tidak lain dan tidak bukan, mari kita sambut Dr. Sining Ngunci. Terima kasih saudara pengurusi majelis kita pada malam ini. Yang dihormati tuan-tuan dan puan-puan, ikut protokol malam ini saya terbalikan karena tuan-tuan dan perempuan lebih penting daripada mereka yang di atas ini. Mohon maaf. Cikgu saya, Cikgu Dikin, Datu Haja, Datu Jong, dan juga calon kita Nelson W. Angga. Saya mohon izin juga daripada penganjur yang memang bersusah payah. Ingat, mungkin mereka berbelanja sendiri itu, Tuan. Ya, alangkah baiknya 26 hari bulan nanti selepas PRN calon kita Nelson ini akan menjadi salah seorang anggota dalam kabinet kerajaan negeri Sabah yang terbaru. Mengapa saya kata demikian? Beliau adalah seorang anak muda yang bertenaga. Lahir pada tahun 1979, 14 hari bulan 1. Dan ada Puan Sri berumur 41 tahun. Orang bilang kekuatan kejentanan itu bermula umur 40. Dan kita sebagai wakil rakyat memerlukan tenaga, tidak dapat dihentikan. Badan tegap, nampak sehat. Sebab apa? Beliau sejak kecil memang kurang kuat. Umur bawah 18 tahun, mewakili Sabah pemain bola. Itu. Umur bawah 18 tahun, mewakili Malaysia main rugby. Jadi bergaul dengan remaja-remaja bukanlah perkara baru bagi beliau, dan itulah menyebabkan badan dia sehat, bertenaga, yang kita perlukan sebagai wakil rakyat. Dan dia juga dari segi pendidikan seorang peguam lulusan dari United Kingdom. Ramai anak muda juga peguam, tetapi dia lebih daripada peguam biasa. Dia mempunyai kelulusan untuk mengamalkan kerja-kerja keuangannya sebagai lawyer di sana sini, bekerja dengan beberapa serikat keuangan dan termasuk keuangan mereka sendiri. Dia juga diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara di Mahkamah Tinggi Malaya, cukup tinggi. Dan dia juga adalah peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Dan satu ketika dulu selama 3 tahun sebagai magistrate kelas pertama di Mahkamah Tinggi Sarawak. Magistrate kelas pertama
selama 3 tahun. Majelis kelas pertama ini bermaksud beliau adalah hakim yang menghakimi perbicaraan di peringkat itu dan menjatuhkan hukuman dengan adil dan saksama. Masakan pula jika wakil rakyat kita di Kuala Penyu ini yang kita saja ini, beliau tidak dapat bersikap adil kepada kita semua. Ya, teman-teman. Pada masa yang sama, dalam pengalaman sedemikian dalam Pati, mengapa kita yakin beliau akan menjadi salah seorang menteri seperti yang dinyatakan oleh Datuk kita tadi di dalam kabinet Negeri Sabah ketika dibentuk kerajaan baru nanti, kerajaan warisan dan APCO dan PKR ini. Disebab Nelson adalah Setiausaha Agung APCO. Setiausaha Agung APCO ini kedudukannya sangat tinggi, selain daripada presiden dan timbalan presiden. Dia adalah Setiausaha Agung, dan pada masa yang sama juga dia adalah pengurusi Biro Perundangan Pati APCO. Dan pada masa yang sama juga dia adalah dipertanggungjawabkan oleh kerajaan sebelum ini sebagai pengurusi saham Sabah Berhad. Dan saham Sabah Berhad ini adalah satu badan yang ada kaitan dengan penjanaan keuangan dan sangat-sangat penting, dan badan itu adalah dipertanggungjawabkan kepada beliau. Cukup berpengalaman, anak muda yang bukan selang salah. Selain daripada itu juga dia adalah di lembaga pengarah KKIP. Dia juga adalah konselor Kuala Penyu. Dia juga adalah peguam yang mewakili banyak kes, termasuk kes orang-orang kampung di Ranau yang diambil tanah, dan beliau ada juga kes yang dia percuma sebagai peguam. Saya sudah nyatakan sebagai anak muda yang bertenaga itu satu keperluan, sebagai seorang profesional yang berpengalaman itu juga. Dan apalagi yang perlu sebagai seorang yang memegang jabatan yang tertinggi di dalam parti yang membentuk gabungan jika menang nanti, apalagi yang tidak mensyaratkan beliau sebagai menteri, salah seorang menteri jika kerajaan warisan APCO, PKR dan DP ini dibentuk. Tuan-tuan dan perempuan, ada W, saya pun ini. Tapi walau macam mana pun, saya sudah nyatakan dengan pendidikan beliau, dengan pengalaman beliau adalah seorang yang hebat. Dan suka saya nyatakan bahwa pemimpin yang hebat adalah pemimpin yang berupaya menyelesaikan masalah sebelum masalah terjadi. Pemimpin hebat boleh menyelesaikan masalah sebelum masalah terjadi. Karena pemimpin hebat melakukan kerja dengan perencanaan, dengan unjuran-unjuran. Dia sudah buat kerja terlebih dahulu sebelum melakukan yang sebenarnya. Itu pemimpin hebat. Pemimpin biasa-biasa ini, itu susah rumit kita bayangkan. Pemimpin biasa-biasa ini, masalah dulu, selesaikan masalah itu. Oke, selesai. Besok ada masalah lain, selesaikan lagi, selesai. Lusa adalah masalah lain lagi. Sepanjang masa kita menghadapi masalah, sepanjang masa pemimpin biasa mengatasi masalah. Pemimpin hebat belum sempat masalah terjadi, belum sempat masalah kita rasai, pemimpin sudah atasi. Itu dia pemimpin hebat. Dan ciri-ciri sebagai pemimpin hebat itu ada pada anak muda, ada pada anak muda ini. Ada pada anak muda ini. Ya. Nelson W. Angga. Apa itu W? W itu adalah Wences. Wences itu siapa? Tan Sri Wences Angga. Tan Sri satu gelaran yang agak tinggi selain daripada Tun. Dan itulah diberi gelaran kepada Tan Sri Wences, yang satu-satunya pernah menjadi menteri dan timbalan ketua menteri wakil rakyat Kuala Penyu satu ketika dulu, mengikut rekod 62 proyek besar
besar dan kecil, termasuk hospital, termasuk pompa, balai pompa, semasa beliau wakil rakyat. Tapi saya tidak panjangkan perkara itu, sebab banyak orang bercakap Bapak Borik anak rintik. Jadi sebab demikian, tuan-tuan dan puan-puan, saya akhiri sedikit sebanyak pengenalan tentang calon, dan beliau mungkin akan sambung lagi. Sebelum itu, seperti biasa, orang politik berucap ada pantun. Jadi saya ada pantun juga satu. Ya, izin juga pantun, balas pantun toh. Bukan burik sebarak burik, bukan rintik sebarak rintik. Kita mau Nelson yang naik, bukan yang lain. Titik. Terima kasih Nelson. Terima kasih Dr. Selingunci. Begitu jelas biodata calon yang disampaikan, perincian calon dari kecil hingga membesar, melanjutkan pengajian dan menjadi seorang pejuang. Bukan kepada Dr. Selingunci yang memberikan penjelasan calon kepada hadirin yang dihormati sekalian. Dep Camputan, warga Kuala Penyu, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian. Kini tibalah kita ke acara ucapan yang ditunggu dan dinanti-nantikan. Sebelum kita sama-sama mendengar, mohon maaf, itu tadi kononnya saya yang membacakan biodata calon, terbaca saya ya. Maka tuan-tuan dan puan-puan majelis dengan penuh hormat dan takzimnya mempersilakan Tuan Nelson B. Sanggang, calon N33 Kuala Penyu, untuk menyampaikan ucapan beliau. Terima kasih kepada pengacara majelis malam ini yang saya hormati, John Otigani, yang saya hormati juga Datuk Haji Johair, Cikgu Diki. Terima kasih karena berada sekali lagi bersama-sama dengan saya di dalam kempen dalam pilihan raya ini. Kepada jawatan kuasa penganjur, Saudara Kinjen, Saudara Tony, Mr. Go dan istri, terima kasih karena menganjurkan perjumpaan ini pada malam ini. Kepada juga jawatan kuasa yang lain yang di belakang yang tidak sempat menyebut nama, maaf. Banyak sudah baca ceramah hari ini, suara makin sarut sudah, maaf. Terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Sining juga karena memberi pengenalan kepada diri saya. Tapi seperti selalu, sama ada sengaja atau tidak sengaja, ada satu perkara yang amat penting sebenarnya daripada semua apa yang dicakap itu. Ada satu perkara yang itu penting yang selalu sengaja tinggalkan. Dan perkara itu adalah di mana saya ini sudah berkahwin. Saya sudah berkahwin, istri saya ada di sini. Puan Endinon, istri saya ini berasal daripada Keningau, Bingkur Baru. Kami mempunyai 3 orang anak. Anak pertama kami perempuan berumur 7 tahun. Anak kedua kami lelaki berumur 3 tahun. Dan anak ketiga kami perempuan juga berumur 7 bulan. Dia kasih ingat saya, dulu saya selalu cakap 6 bulan. Di kempen mau 1 tahun, mau 1 bulan sudah, saya lupa sudah 7 bulan. Jadi itulah sedikit sebanyak berkaitan dengan latar belakang keluarga saya. Jadi saya terima kasihlah sekali lagi karena bersama. Jadi tanpa membuang masa, musim untuk kita membuat undi makin hampir tiba. Selepas malam ini 2 hari lagi kita akan membuang undi. Sudah hampir sebulan sebenarnya kami ini berjalan berkempen, walaupun penambahan calon baru saja hampir 2 minggu yang lepas. Jadi di dalam kempen pilihan raya ini bermacam-macam lah, bermacam-macam isu yang diukir, berbagai perkara yang berlaku, berbagai cabaran yang dilalui. Dan saya amat berterima kasih lah, saya amat berterima kasih dengan pemimpin-pemimpin yang berada di belakang saya ini, karena mereka lah yang bersama-sama dengan saya, dan mereka lah yang memberi dorongan, sokongan dan semangat kepada saya untuk terus berjuang di dalam pilihan raya ini. Tetapi lebih-lebih lagi, setiap kali, setiap ceramah, setiap perjumpaan yang kami adakan, apabila saya berjumpa, melihat seluruh warga Kuala Penyu, tidak kira lah di mana mereka ada pada malam ini, kita berada di Kota Kinabalu, itu juga memberi saya satu semangat untuk meneruskan perjuangan ini. Di dalam pilihan raya ini
berbagai isu sudah diutarakan oleh pemimpin-pemimpin kita. Namun tidak, dalam beberapa hari terakhir ini keadaan terus terang semakin menariklah saya katakan. Semakin menarik saya katakan karena seperti yang dikongsikan oleh Datuk Haji Johair tadi, ada beberapa perkara yang membuat saya ini pun agak terkilan juga. Sedih pun ada, terus terang. Saya merasa amat sedih. Kenapa? Saya merasa amat sedih karena beberapa rakan-rakan saya di masa berkempen ini, mereka telah diugut. Mereka telah diugut, mereka telah dimalukan, dan mereka telah dihina. Dan kawan-kawan saya ini, mereka pun dinamakan seorang seorang, seramai 4 orang pada orang ini. Dan mereka 4 orang ini memang bersama-sama dengan saya sepanjang masa berkempen ini. Dan keempat orang ini, mereka adalah warga pendidik di daerah Kuala Penyu, guru-guru. Apa yang Datuk Haji Johair maksudkan sebentar tadi itu adalah berkaitan dengan satu insiden yang berlaku beberapa hari yang lalu. Insiden ini berlaku di mana kunjungan Menteri Pelajaran Malaysia datang hadir ke Kuala Penyu, di mana satu perjumpaan diadakan, dihadiri oleh beberapa pegawai-pegawai pendidikan di daerah Kuala Penyu, yang mana juga dihadiri oleh seorang mantan bekas pemimpin di daerah Kuala Penyu. Berbagai hutan lah telah dilemparkan di depan pegawai-pegawai. Nah inilah yang amat menyedihkan apa yang berlaku. Guru-guru ini mereka telah diugut, akan dipindahkan, akan kena transfer lah. Dan mereka juga dimarahi, kenapa tidak menyokong seorang calon ini. Saya amat sedih lah terus terang mendengar perkara ini, karena bagaimanakah perkara ini boleh berlaku di musim kempen pada waktu ini, pada tahun ini. Pada saya dengan jelas dalam beberapa ceramah selepas itu saya nyatakan dan saya mau tekankan kepada semua guru-guru di sekitar Kuala Penyu bahwa jika saya ditakdirkan, jika saya diberi tanggung jawab untuk menjadi wakil rakyat di DUN Kuala Penyu, tidak sekali-kali saya akan marah kepada warga pendidik ini jika mereka tidak menyokong saya atau mengkritik saya. Tidak sekali-kali saya akan mengugut mereka. Kenapa? Karena saya tahu, saya paham, jika mereka tidak menyokong atau mengkritik saya itu disebabkan terdapat kelemahan kepada diri saya, terdapat kelemahan dalam kepimpinan saya, dan disebabkan itulah ia memberi saya satu keasaman untuk saya bekerja dengan lebih keras lagi untuk memastikan bahwa kelemahan-kelemahan yang ada pada diri saya itu saya akan perbaiki. Tidak ada satu kerajaan pun di dunia ini yang sempurna, tiada. Manusia pun ada kelemahan dia. Jadi kita sebagai pemimpin kita perlu ingat bahwa kadang-kadang teguran-teguran itu adalah baik sebenarnya untuk kita meningkatkan prestasi diri kita. Kadang-kadang pemimpin ini mereka lupa akan kedudukan mereka. Kedudukan mereka itu bukan selama-lamanya, tapi hanyalah sementara. Dan kedudukan mereka itu adalah disebabkan oleh sokongan dan mandat yang diberikan daripada rakyat untuk mereka menjadi wakil rakyat. Dan mereka ini sebenarnya, mereka ini bukan tuan, bukan bos. Sebenarnya rakyatlah sebenarnya majikan mereka. Dan kadang-kadang mereka terlupa, sehinggalah terjadinya perkara-perkara seperti ini. Apa yang lagi mengejutkan yang saya ingin kongsikan di sini adalah bukan saja warga pendidik, guru-guru yang diugut di dalam kempen yang raya ini, warga emas pun telah diugut. Di dalam beberapa ucapan yang telah dilaporkan kepada kami, yang telah diberitahu kepada kami, warga-warga emas pun telah diugut bahwa jika mereka tidak menyokong seorang calon itu dan mengekalkan calon itu,
segala bantuan untuk warga emas akan ditarik balik. Perlukah kita berkempen cara begitu? Saya tanya. Pada tahun ini, pada zaman ini, cara berkempen untuk mengugut, menakut-nakutkan para pemudik, saya rasa itu bukan sesuatu yang rakyat mau lihat. Dan saya percaya masyarakat Kuala Lumpur tidak kira di mana mereka berada, mereka tahu bagaimana menilai perkara ini. Dalam pilihan raya ini, bagi DUN Kuala Lumpur ada 6 penjuru. Dan pertama kalinya dalam sejarah di DUN Kuala Lumpur inilah saya rasa yang paling ramai calon bertanding. Namun dalam 6 penjuru ini, lagi saya ingin kongsikan, dalam beberapa hari terakhir ini lagi, daripada 6 penjuru yang ada di dalam pertandingan di DUN Kuala Lumpur ini, tiba-tiba pula muncul satu lagi calon, 7 calon sekarang yang bertanding. Ini calon ke-7, jangan silap, bukan si Abah. Ini si Abah ini, kalau ada yang berkesempatan balik ke Kuala Lumpur, ini kira populer sedikit sekarang, cakap-cakap di Kuala Lumpur. Bermacam-macam poster berwarna-warni, semua muka-muka calon. Muka-muka yang bukan calon di kertas undi pun ada, itulah si Abah. Si Abah ini orang pun heran, macam mana si Abah boleh ada di sana. Tapi itu cerita lain. Yang saya ingin nyatakan di sini ini berkaitan calon yang ke-7 ini, yang saya ingin tekankan. 6 orang bertanding, tapi calon ke-7 ini yang habis. Orang bilang kena kruyuk habis dia sekarang ini. Saya heran juga. Calon ke-7 ini saya minta maaf lah. Beliau saya sendiri, si Wencesaga. Saya bilang apa kena mengena sama beliau ini, kena kruyuk habis sekarang oleh orang kawan di sebelah ini. Yang bertanding si Nelson dan Bim Anggang, bukan si Wencesaga. Tapi beginilah budaya-budaya camaran-camaran yang kita lalui dalam pilihan raya ini. Tapi tidak apa, saya katakan, saya maafkan mereka, saya maafkanlah dia ini, karena saya percaya jikalah saya bersikap sedemikian, kita ini sebenarnya budaya kita ini, kita hormat orang tua kita. Ini amai-amai, ina-ina ini kita hormat mereka semua ini. Jikalah saya mengambil satu pendekatan di mana setiap amai-amai ini, beliau-beliau bapak-bapak kepada calon yang lain, saya menghina, saya mengkritik, saya memalukan mereka, bagaimanalah masyarakat Kuala Lumpur melihat saya sebagai seorang pemimpin? Jadi saya rasa tidak apalah, saya maafkanlah mereka. Tapi saya percaya masyarakat Kuala Lumpur, pemudi Kuala Lumpur boleh menilai sendiri perkara-perkara ini. Seperti yang saya katakan tadi, kita ini mau pergi mengundi, Pak, sudah 2 hari lagi. Tapi walaupun kita mau mengundi 2 hari lagi, kita tahu pilihan raya ini macam baru juga lah kita rasa, kita lalui kan, baru-baru ini, beberapa tahun yang lalu. Pilihan raya ini terjadi bukan disebabkan sudah penuh satu penggal, tidak. Bukan disebabkan sudah 5 tahun pilihan raya telah berlaku, tidak. Pilihan raya ini berlaku karena terdapat unsur-unsur yang telah mengganggu kestabilan politik di negeri Sabah. Kita semua tahu. Dan apabila Ketua Menteri kita memohon dengan Tuan Yang Terutama TYT untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri kita ini, saya bersetuju. Saya amat bersetuju. Saya percaya pemimpin kita semua bersetuju, dan saya percaya semua rakyat pun bersetuju. Kenapa? Sebab rakyat marah dengan apa yang telah berlaku, dan rakyat mau bersuara. Dan disebabkan itulah saya bersetuju, dan saya percaya semua rakyat bersetuju supaya mandat itu dikembalikan kepada rakyat. Biarlah rakyat yang memutuskan kerajaan mana yang mereka mau. Biarlah rakyat memutuskan mana pemimpin yang mereka mau, dan biarkanlah rakyat putuskan siapa ketua menteri yang mereka mau. Tapi kita tahu, kita ada baca surat kabar ini, 33 mantan wakil rakyat ini, mereka tidak mau mengundi, mereka tidak mau pilihan raya ini diadakan. Mereka telah membawa satu case
di mahkamah. Semua kita tahu dengan bangga mereka hadir di mahkamah beramai-ramai, memohon agar satu perintah daripada hakim mahkamah dikeluarkan untuk menghentikan pilihan raya ini. Ini bermaksud mereka tidak mau setiap kita di sini keluar mengundi. Ini bermaksud mereka tidak mau setiap kita di sini untuk memilih siapa kerajaan dan siapa ketua menteri yang kita mau. Tapi mereka mau menumbuhkan kerajaan. Mereka mau menumbuhkan kerajaan, tapi mereka takut berhadapan dengan rakyat. Nah, inilah kenapa sebabnya pilihan raya ini berlaku. Setiap kali saya jelaskan, saya tekankan bahwa kita perlu ingat bahwa pilihan raya ini adalah lain daripada yang lain. Pilihan raya ini berlaku karena unsur-unsur inilah yang mengganggu ketidakstabilan politik kita di negeri Sabah. Saya dengar juga ada beberapa perkara yang dinyatakan kononnya mereka ini adalah yang dibeli. Itu terus terang saya tidak tahu. Saya tidak melisahkan perkara itu karena saya tidak tahu. Saya bukan YB. Saya tidak pernah tawar sebagai seorang YB, tidak. Tapi apa yang saya boleh kongsikan pada malam ini, apa yang telah saya lalui. Saya sendiri telah dihubungi. Saya terus terang, saya sendiri telah dihubungi. Saya dihubungi karena saya adalah setia usaha Agung Ampo. Saya dihubungi, adalah orang di sebelah sana. Saya kenal beliau, bukan alang-alang juga, tapi saya dihubungi. Apabila saya dihubungi, saya ditawarkan, boleh tahan juga tawaran itu. Dua tawaran saya diberikan. Satu, tidak payahlah saya sebut apa tawaran itu, tapi boleh tahan. Dan apa yang saya diminta buat cuma dua perkara saja. Satu, pujuk Presiden Parti saya, Datuk Seri Ulfat Madius Tangam. Dan pujuk naik Presiden Parti saya, Datuk Iwan Benedict, untuk berjumpa dengan seorang mantan pemimpin. Itu saja, runding saja. Biar orang runding. Oke, selesai sudah. Tiap-tiap hari saya dihubungi. Tiap-tiap masa saya kena message WhatsApp semua. Pagi, petang, malam. Tapi saya tidak layan. Bila saya tidak layan, orang guna telepon lain lagi. Sampai saya terjawab, alamat, ya lagi. Tapi inilah cabaran-cabarannya. Apabila ini saya lalui, saya pun rasa tertekan. Bukan YB pun saya boleh rasa tertekan. Terus terang. Apatah lagi mereka YB yang lain itu. Kalau kamu masih ingat pada malam 29 hari bulan di mana perkara ini berlaku, mari kita ingat balik. Pada 29 hari bulan itu saya berada di rumah ketua menteri pada waktu itu. Keadaan sudah menjadi tidak stabil pada waktu itu. Saya ingin nyatakan perkara ini sebab saya mau semua ingat. Saya mau semua tahu kenapa pilihan raya ini berlaku. Jadi pada malam 29 hari bulan itu kita masih ingat apa yang berlaku. Satu sidang akbar dibuat. Di dalam sidang akbar itu kita lihat ramai mantan-mantan wakil rakyat itu ada duduk, ada berdiri di belakang. Tapi pada malam itu wakil rakyat yang ke-33 mereka telah hadir, telah datang. Wakil rakyat yang ke-33 itulah majority satu yang mereka dapat. Saya percaya semua masih ingat satu video yang diviralkan pada malam itu. Sila lihat balik video itu. Satu kelebihan mereka itu adalah daripada Adun Temanggung pada waktu itu, YB Jamawi Gafar. Siapa masih ingat dengan video itu? Apabila beliau sampai, karena tepuk-tepuk belakangnya oleh mantan kita, ditepuk tangan oleh semua wakil rakyat yang ada di sana pada waktu itu. Tapi lihat balik apa pakaian dia pakai pada waktu itu. Dia pakai baju kemeja kuning-kuning kalau saya tidak silap. Dia pakai seluar jeans, dia pakai selipar. Rambut saya rasa tidak berminyak. Kenapa kamu rasa perkara itu begitu? Lihat pemimpin-pemimpin yang lain pada malam itu. Mereka pakai kot, seluar hitam, satu set kasut hitam, kilat-kilat. Kalau betul lah YB ke-33 ini ingin bersama dari awal lagi, dia pun saya percaya sudah pakai kot dengan kasut hitam berkilat-kilat dalam sidang akbar ini. Pada malam saya berada di rumah ketua menteri, saya terus terang kecoh sekejap lah, ditanya, dicari mana YB Jamawi, mana cek punya cek, sudah orang sangat menangkan dari luar. Jadi saya kongsikan ini bukannya saya mau memburukkan sesiapa, tidak.
Saya kongsikan perkara ini sebab saya mau setiap rakyat Sabah tahu, sadar dan ingat kenapa pilihan raya ini berlaku. Saya dengar ada yang mengatakan, buat apa saya pergi mengundi, malas, saya malas sudah mau pergi mengundi. Saya pangka dia hari ini, dia menang hari ini, besok dia lompat juga itu. Saya dengar semua itu. Tapi nasihat saya, jangan rasa begitu. Karena kalau kamu tidak keluar mengundi, orang lain yang akan mengundi untuk kamu. Dan kalau orang lain itu mengundi dan memilih seorang pemimpin, dan pemimpin itu menjadi kerajaan, dan kamu tidak suka dengan kerajaan itu, cara pentadbiran dia dan dasar-dasar dia, minta maaf. Tidak boleh disalahkan orang lain. Jadi sebab itulah betapa pentingnya kita semua perlu keluar mengundi daerah mana. Saya dengar juga, inilah musim pilihan raya ini memang betul-betul menarik pengalaman untuk saya. Saya ingat selama ini bertahun-tahun sudah saya menyertai politik, hampir semua sudah saya nampak. Tapi ada juga setiap hari suatu pengalaman yang baru. Ada juga saya dengar ini suara-suara nakal di daerah Kuala Penyu ini. Dia cakap apa juga yang sedang boleh bawa di daerah Kuala Penyu ini, bolehkan ini. Kalau mantan-mantan YB sebelum itu semua pembangunan orang bawa. Ya, saya cakap betul. Tipulah saya katakan, jika tidak ada perubahan di Kuala Penyu. Betul, ada. Pembangunan memang ada. Tipulah setiap kita jika kita katakan tiada perubahan yang berlaku di daerah Kuala Penyu daripada tahun 70-an, 80-an, sehinggalah pada hari ini, tahun 2020. Tipulah semua kita. Memang ada pembaruan dari segi pembangunan infrastruktur ada, jalan di aspal ada, jambatan ada, tiang lampu ada, jalan pintar sampai depan rumah pun ada. Tapi banyak juga yang komplain, ada yang tidak mengantar sampai depan rumah. Itu saya paham lah, biasa. Tapi apa yang saya ingin tekankan di sini adalah tidak kira siapa yang menjadi wakil rakyat, itu merupakan tanggung jawab mereka untuk membawa pembangunan ke daerah Kuala Penyu. Dan setiap pembangunan ini adalah daripada peruntukan kerajaan. Peruntukan kerajaan ini adalah daripada duit rakyat. Kita semua tahu, kita bayar GST dulu 10%, kita bayar SST sekarang 6%. Ramai juga saya tahu yang bayar income tax setiap tahun. Itu adalah duit rakyat diberikan kepada kerajaan. Dan segala peruntukan yang disalurkan adalah duit rakyat, bukannya daripada poket setiap mantan wakil rakyat kita, tidak. Dan itu adalah tanggung jawab setiap kerajaan dan setiap pemimpin yang dipilih. Saya dengar juga ini suara nakal. Saya satu lagi sebelum saya ingin saya dengar, kita semua tahu juga, saya rasa semua ada melihat sidang akbar, mendengar alasan-alasan yang diberikan berkaitan dengan kenapa beberapa mantan wakil rakyat membuat keputusan untuk menukarkan sokongan mereka daripada kerajaan negeri yang ada sekarang ini sebelum ini kepada seorang mantan bekas ketua menteri. Kalau tidak silap saya, seramai 15 orang mereka yang mulanya menyokong kerajaan negeri, tapi telah membuat keputusan untuk berhijrah lah, saya panggil, memindahkan sokongan mereka. Mereka kata begini, ya betul, dulu saya menyokong kerajaan negeri Sabah, kerajaan warisan PH dan APCO ini. Saya menyokong kerajaan ini, kenapa saya menyokong kerajaan ini? Kerana kerajaan ini adalah selari dengan kerajaan persekutuan. Namun apabila kerajaan persekutuan sudah bertukar tangan, saya terpaksa meninggalkan kerajaan negeri ini. Kenapa? Kerana kerajaan negeri ini tidak selari dengan kerajaan persekutuan yang baru. Saya perlu menyokong kerajaan persekutuan ini. Saya perlu selari dengan kerajaan persekutuan ini. Saya perlu mengikut arus dengan kerajaan persekutuan ini. Kenapa? Karena saya memerlukan peruntukan, saya memerlukan dana yang besar untuk membawa pembangunan. Karena kerajaan negeri tidak banyak duit, mereka kata.
Saya jawab dua saja. Satu, tidak kira siapa kerajaan persekutuan itu sudah menjadi tanggung jawab mereka. Itu sudah menjadi tanggung jawab kerajaan persekutuan untuk memberi peruntukan kepada negeri Sabah. Itu sudah menjadi hak kita sebagai rakyat Sabah untuk mendapat peruntukan itu. Itu sudah tertulis dengan nyata di dalam perlembagaan Malaysia. Itu juga sebabnya kenapa kita dahulu menandatangani perjanjian Malaysia. Itu sudah hak kita, itu sudah tanggung jawab mereka. Setiap pemimpin kita, setiap pemimpin negeri, setiap pemimpin persekutuan, mereka perlu faham, mereka perlu sedar, mereka perlu tahu tanggung jawab masing-masing. Yang kedua, saya ingin bertanya, jika betullah bahwa kita perlu selari dengan kerajaan persekutuan, tidak kira siapa mereka, kita perlu ikut arus itu. Saya tanya satu soalan saja. Kita lihat pada hari ini, kita dengar pengumuman yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau mengatakan beliau sudah mendapat sokongan majoriti. Bagaimanalah, saya tanya kepada pemimpin-pemimpin ini, saya tanya kepada mereka, bagaimanalah kalau dikatakan kerajaan persekutuan ini sekarang ini bertukar lagi? Apa jadi? Berpindah lagi. Sebab mereka kata mesti selari, mesti ikut itu arus. Jadi katakan ini berubah lagi, pindah lagi. Setiap kali kerajaan persekutuan ini berubah, berpindah rendah lagi mereka. Saya tanya, gimana erti keikhlasan dalam perjuangan? Di mana erti keikhlasan memperjuangkan hak-hak kita di negeri Sabah ini? Jika selagi kita ada pemimpin-pemimpin yang berpikiran sedemikian, selagi itulah masalah-masalah seperti pembangunan di negeri Sabah ini yang masih jauh tertinggal di belakang, selagi itulah pembangunan ini kita akan sentiasa jauh tertinggal di belakang. Saya tahu apa yang mereka katakan. Mereka katakan mesti selari supaya dapat pembangunan. Sudah lebih berpuluh-puluh tahun kita selari dengan mereka. Terus terang, seperti yang Cikgu Diki nyatakan tadi, dalam kempen sebelum ini beliau bertanding melawan dengan calon AMCO. Sekarang beliau menyokong calon AMCO. Ini politik. Tapi betul, sebelum ini AMCO terus terang berada dalam barisan nasional. Kita bersama, kita selari. Kerajaan negeri Sabah selari juga dengan kerajaan persekutuan sebelum ini. Jika mereka katakan bahwa negeri kita ini masih miskin, jika mereka katakan negeri kita ini masih jauh tertinggal di belakang, itu salah siapa? Kita pernah selari. Tidak semestinya kita perlu selari, tidak. Yang penting kita paham, yang penting pemimpin kita tahu dan paham tanggung jawab masing-masing. Dalam pilihan raya ini seperti yang dikatakan oleh beberapa pemimpin kita tadi, satu isu yang panas. Ini isu memang panas. Bukan saja di daerah kolonial, seluruh Sabah. Buat apa kita sokong ini parti AMCO? Buat apa kita sokong ini parti warisan? Ini parti mesra PTI. Ini peternak PTI. Kita dengar. Saya tidak mau berhujah panjang besar perkara ini sebab sudah dimaklumkan. Tapi saya tahu hari-hari ini ada terus terang kempen di daerah Kuala Penyu oleh pihak sebelah. Ini juga isu yang diungkitkan. Tidak habis-habis. Biar saya jelaskanlah apa pasal PTI ini. Kita semua sini rakyat Sabah. Kita dilahirkan di sana, kita membesar. Kita tahu situasi kita di negeri Sabah. Saya tanya, masalah pendatang tanpa izin kita di negeri Sabah ini sudah berapa lama? Daripada tahun 70-an, 80-an, 90-an, 2000, 2010, hari ini 2020. Sudah 50 tahun masalah ini telah wujud di negeri Sabah. Masih belum selesai. Kerajaan warisan AMCO PH berapa lama? 2 tahun 2 bulan baru. Tetapi telah dimainkan isu ini, telah melirukan seluruh rakyat Sabah. Saya tidak salahkan rakyat Sabah apabila marah apabila perkara ini dimainkan. Kenapa? Sebab sudah lama perkara ini berlaku dan tidak diselesaikan. Betul? Secara ringkas, dalam pilihan raya kecil di mana semua tahu, satu isu saja berkaitan dengan apa nih yang menyebabkan
kalahnya calon daripada parti warisan, daripada calon kerajaan negeri dalam PRTG Manis ini, yaitu isu PDI, isu PSS. Betul. Saya terus terang pada waktu itu saya adalah pengarah Jentera Pilihan Raya APO, membantu calon warisan pada waktu itu. Tiap-tiap hari, tiap-tiap masa saya memberi ceramah, 3-4 ceramah satu hari saya bagi pada waktu itu untuk menjelaskan isu PTI, isu PSS pada waktu itu. Saya jelaskan kenapa, sebab saya paham isu ini, saya mau rakyat paham isu ini, bukan yang mau mengelirukan. Dan saya boleh menyatakan di sini dalam setiap ceramah yang saya berikan berkaitan dengan isu PTI ini, setiap ceramah setelah selesai, tidak seorang pun yang mendengar ceramah saya datang ke depan marah saya atau berpukul. Saya tidak ada. Mereka datang, mereka mengucapkan terima kasih kepada saya. Saya tanya kenapa? Mereka cakap terima kasih kerana mereka kata sekurang-kurangnya sekarang, walaupun tidak 100% mereka paham, tetapi sekurang-kurangnya mungkin 50% mereka sudah paham, dan itu marah makin kurang. Saya balik satu hari selepas saya berceramah, berkempen di PRTG Manis, saya kongsikan, saya balik satu malam, lebih kurang tengah malam lah. Saya balik rumah, saya lihat saya punya bini menangis dalam rumah. Saya bilang, kenapa kau menangis? Kau tengok FB, dia bilang sama saya. Habis kau kadang panggil peternak PTI di dalam. Habislah kita, habislah. Macam mana anak-anak kita nih? Habis kau kadang panggil peternak PTI. Menangis bini saya. Terpaksa saya pujuk dia satu malam. Betul. Marah saya. Sebab itu kalau kau cakap pasal isu PTI ini, saya marah. Dorang kasih nangis bini saya, Pak. Saya marah. Besoknya saya keluar berceramah lagi, kali ini saya terus cakap. Saya bilang, saya ini orang tatanak dari Kuala Penyu. Umur itu 40 tahun waktu itu. Anak 2 waktu itu. Tidak lama lagi anak ketiga saya. Syukur puji Tuhan saya cakap. Sebagai orang asal Sabah, kamu rasa saya mau satu masa depan yang penuh dengan masalah PTI untuk anak-anak saya? Itulah sebabnya kenapa saya berhari-hari berkempen untuk menjelaskan isu berkaitan dengan PTI ini. Mereka boleh panggil saya peternak PTI, tidak apa, saya maafkan mereka. Kenapa? Sebab berarti saya masih gagal. Saya masih gagal sebagai seorang pemimpin untuk menjelaskan perkara ini, untuk membantu rakyat Sabah supaya jangan lagi keliru berkaitan dengan hal ini. Terus terang, minta maaflah kalau isu PTI ini masih inilah panas Pak hati ini kalau mau cakap pasal isu ini. Saya tidak mau cakap panjang. Terima kasih. Saya tidak mau cakap panjang berkaitan dengan isu ini. Tapi biarlah, sebab isu ini saya tahu sentiasa dimainkan. Bagi saya 5 menit. Betul, minta maaf. 2 menit lah. Saya jelaskan apa ini masalah. Di Sabah ini, untuk pengetahuan semua, kita bukan sahaja ada masalah PTI. Kita ada masalah yang saya panggil masalah warga asing. Saya tidak mau kamu keliru sudah perkara ini. Masalah warga asing. Bila saya kata masalah warga asing, ada 4 kategori saya mau kongsikan. Kategori pertama, kita panggil PTI, pendatang tanpa izin. Inilah masalah dia, PTI. Sebenarnya, tidak apa. Kategori pertama PTI. Kategori kedua pelarian perang, refugees. Ini semua kita dengar. Kategori ketiga tanpa warga negara, stateless. Kategori keempat IC haram. Apa maksud IC haram? Bukan IC palsu, IC haram. Bermaksud mereka sudah ada dalam rekod JPN. Orang sudah mengundi 3 pilihan raya. Ini 4 masalah utama yang ada di negeri Sabah. Bukan saja masalah PTI. Dan setiap masalah ini ada cabarannya. Penyelesaiannya berbeza. Orang semua keliru. Terus terang. Masalah PTI apa maksudnya? Pendatang tanpa izin. Sebenarnya undang-undang sudah ada. Kalau ada yang berjalan di luar itu PTI, tangkap. Tiada runding. Bawa pergi mahkamah. Tuduh. Penjara 5, 6, 7 bulan. Sebat paling kurang 1 untuk lelaki. Dan diusir pulang. Orang tanya, kalau sudah diusir pulang kenapa masih ramai? Sebab faktor geografi. Kita tengok peta Sabah. Atas apa? Kuda turun pergi Datu, Sempurna Tawau. Tiap-tiap hari kena tembus sempadan kita. Apa itu sempadan di atas? Lautan Sulu namanya. Beberapa kawasan macam daripada Menunggung pergi Kuala Penyu, 30 menit speedboat sampai sudah. Itulah cabaran PTI. Bukan pasal kerajaan APO PH. Bukan disebabkan itu. Bukan disebabkan rumah terbakar yang mereka katakan. Kategori kedua, pelarian perang, refugees. Apa ini? Refugees, orang tidak boleh kena halang, orang tidak boleh kena tangkap. Nah, inilah ini yang kita dengar, kan burung-burung, sijil pancian, IMM 13, PSS dulu. Inilah ini.
mereka tidak boleh dihalau keluar sebab mereka pemegang dokumen ini. Dan terus terang, mereka ini yang hadir adalah daripada tahun 71 sehingga 85. Inilah pelarian berat daripada selatan Filipina, bukan dari Manila, dari selatan Filipina. Ya, orang tanya, sudah tidak perang, betul? Tidak perang, kenapa tidak hantar orang balik? Sebabnya yang hadir daripada 71-85, generasi pertama kebanyakan mereka sudah meninggal, sudah mati. Yang ada di sini adalah generasi kedua dan ketiga. Ini generasi kedua ketiga. Apabila kita minta orang balik, orang cakap, oke, kamu suruh saya balik. Tapi masalah dia, itu kampung itu di sana adalah kampung bapak dan datuk saya. Saya tidak pernah kena bawa balik, saya tidak pernah balik sana, saya tidak kenal tempat itu sebab perang dulu. Yang saya tahu, saya pernah lahir di Sabah, saya membesar di Sabah. Sebab itulah cabaran-cabarannya. Kenapa ini masih berlautan hingga 50 tahun? Kategori ketiga, stateless. Kita semua tahu di sini, semua tinggal di KK kan? Kita nampak itu budak-budak anak-anak berlari-lari kaki ayam di pasar Filipina. Yang isapkan itu kadang-kadang kamu nampak. Yang betul-betul cermin tingkat kereta kita, minta duit. Itulah tanpa warga negara. Kenapa mereka tanpa warga negara? Sebab mereka tidak ada dokumen apabila dilahirkan di negeri Sabah. Orang cakap hantar balik pergi mana? Tiada tempat yang mau terima mereka. Ini macam Malaysia kena panggil, Malaysia mari sini. Kami ada 500.000 penduduk Malaysia. Warga negara Malaysia dilahirkan di negara Filipina. Tapi minta maaf, tiada rekod. Boleh kamu ambil balik? Kita pun angkat tangan. Tidak mau. Sama juga. Jadi ini bukan sebab kerajaan APO warisan PH. Tidak. Sudah 50 tahun masalah ini wujud. Masalah kategori keempat, IC harap. Ini projek IC, semua tahu. Sindiket IC sudah ada di dalam sistem. Apabila sudah ada di dalam sistem, ini sindiket sudah berapa lama wujud? Tahun 80-an. Generasi pertama sudah tidak ada. Generasi kedua, ketiga mereka secara otomatis dilahirkan sebagai warga negara. Dan anak-anak inilah yang pergi ke sekolah rendah kebangsaan. Anak-anak inilah yang pergi sekolah menengah kebangsaan. Anak-anak inilah yang pergi Universiti Malaysia Sabah dan menjadi mungkin pegawai kerajaan. Jadi bagaimana mau selesaikan masalahnya? Adakah ini disebabkan oleh kerajaan warisan PH APO? Tidak. Tapi setiap masalah berkaitan dengan warga asing, kerajaan warisan APO yang dipersalahkan. Cukup saudara. Terus terang. Sebab itulah masalah ini belum selesai. Saya minta maaf lah, memang panjang sedikit saya cakap perkara ini. Sebab saya paham perkara ini memang selalu dimainkan sehinggalah pada hari ini. Saya tidak mau cakap saudara isu ini. Yang saya ingin kongsikan, orang tanya kepada saya. Orang tanya kepada saya, apalah misi dan visi saya. Jika saya diberi peluang, untuk menjadi wakil rakyat di daerah Pulau Pinju. Saya tahu kita selalu juga yang tinggal di daerah Pinju ini, kita tahu keadaan di daerah Pulau Pinju bagaimana. Ya, kita dengar selama ini pembangunan telah dibawa. Betul, pembangunan infrastruktur itu penting. Memang itu penting dan perlu diteruskan. Tetapi kita tahu masalah-masalah yang ada di daerah Pulau Pinju. Disebabkan itulah ramai di antara kita membuat keputusan untuk keluar dari daerah Pulau Pinju dan mencari kerja, mencari makan di tempat-tempat lain. Ada sehingga ke Kuala Lumpur. Saya dimaklumkan bahwa ada seramai 150.000 orang rakyat Sabah bekerja di Kuala Lumpur. Ini disebabkan kenapa? Bagi daerah Kuala Pinju ini disebabkan tidak ada perancangan yang khusus dibuat. Perancangan khusus yang saya maksudkan di sini adalah jika kita lihat di daerah Kuala Pinju, kita lihat ramai belia-belia masyarakat Kuala Pinju yang tidak mempunyai pekerjaan yang tetap. Kenapa ini berlaku? Sebab tidak ada perancangan yang khusus dibuat, yaitu perancangan daripada segi pembangunan modal insan. Adakah latihan-latihan diberikan kepada mereka? Adakah kemahiran-kemahiran diberikan kepada mereka? Bukan setakat belia, tetapi kepada kaum-kaum wanita, kaum-kaum ibu tunggal dan suri rumah. Adakah kita membantu mereka untuk menaikkan status ekonomi mereka? Terus terang, tidak ada perancangan yang khusus dibuat selama ini. Apa yang kita dengarkan apabila pembangunan itu hanya berdasarkan kepada pembangunan infrastruktur. Tiada sebabnya lebih daripada itu. Kalau saya balik Kuala Pinju selalu, apabila saya jalan daripada Pekan Kuala Pinju hingga ke Pekan Menumbuk, kalau saya bertelepon dengan bini saya, istri saya ini, 10 kali saya terpaksa teleponnya balik-balik. Kenapa?
line telepon dan line internet pun menjadi masalah pada tahun 2020 ini. Ini sesuatu perkara asas yang amat penting. Kita tahu jika kita tidak mempunyai telepon, ini macam tiada erti sudah hidup di zaman ini. Betul. Ini adalah satu masalah utama, satu masalah asas yang masih wujud di daerah Kuala Lumpur pada tahun ini. Saya bukannya mau menyalahkan mana-mana pemimpin, tidak, jangan sinapukan. Tapi apa yang saya tekankan, masalah ini wujud disebabkan tidak ada perancangan yang khusus dibuat. Kita tahu apa yang berlaku baru-baru ini di daerah Pitas. Seorang pelajar kita sampai terpaksa memanjat pokok. Dia terpaksa panjat pokok untuk mendapat line internet dan line telepon untuk membuat pemeriksaan beliau. Begitu sekali ada di Sabah ini. Yang kesian lagi dengan di pelajar kita ini, dia kena tuduh menipu lagi pula, tidak pemeriksaan. Macam mana saya cakap kepimpinan begini? Kalau wujud kelemahan, kita akui kelemahan itu wujud dan coba perbaiki. Ini disalahkan pula pelajar kita ini dengan kelemahan yang ada. Saya lagi ini pemimpin lagi, dia cakap, saya sudah tanya itu ketua kampung, dia punya keluarga tiada rumah di kampung itu, dia punya keluarga tiada tempat tinggal di sana. Apa dia mau cakap? Mana dia tahu dia bukan dari kampung itu. Persoalan dia bukannya dia sama ada dia ada rumah atau tidak di kampung itu. Persoalan dia pada tahun ini 2020, kenapa line telepon, line internet pun masih tiada begitu teruk di kawasan itu? Sebab tidak ada perancangan yang khusus dibuat. Jadi inilah juga yang berlaku di daerah Kuala Lumpur. Saya dengar juga, ini minta maaf, ada lagi ugutan. Saya lupa, ini pun saya mengkongsikan. Sehingga ada lagi ugutan. Tadi ugutan kepada guru-guru sudah berlaku. Ugutan kepada warga emas pun sudah berlaku. Sekarang ugutan kepada pelajar dan ibu bapa pun ada berlaku. Apa ugutan itu? Berkaitan dengan dana yayasan. Saya terus terang. Orang tanya saya lagi, Cik Nelson ini apa yang dia boleh bawa? Dia ada dana yayasan. Tidak. Saya terus terang, saya tidak ada dana yayasan, betul. Dan saya ucapkan syabas dan tahniah kepada mantan wakil rakyat yang telah membuat dana yayasan ini. Itu adalah satu usaha yang baik. Itu adalah satu usaha yang ikhlas. Dan saya puji beliau karena membuat perkara itu. Tetapi dana ini, saya tanya, berapa ramaikah yang berpeluang untuk mendapat dana ini? Segelintir pelajar kita mungkin berpeluang, ya syabas kita ucapkan kepada mereka. Tetapi bagaimana perancangan kepada sejumlah pelajar yang begitu besar yang tidak mempunyai peluang untuk mendapat dana ini dan tidak berpeluang untuk melanjutkan pelajaran mereka? Apakah perancangan-perancangan yang dibuat untuk membantu mereka, menyediakan diri mereka untuk menghadapi dunia yang penuh cabaran di luar sana? Inilah antara perancangan-perancangan yang perlu dibuat di daerah Kuala Lumpur. Dan ugutan-ugutan yang dibuat ini memang saya cukup sedih. Saya cukup sedih untuk mendengar jika seorang mantan pemimpin ini tidak lagi diberi mandat untuk menjadi wakil rakyat, peluang kepada anak-anak muda dan kepada ibu bapa ini, desa ini mungkin sudah tidak wujud lagi. Bagi saya ingin umumkan sesuatu di sini. Baru-baru ini dalam pelancaran misi dan visi Kerajaan Negeri Sabah untuk semasa pengumuman calon-calon bagi pilihan raya negeri ini telah diumumkan bahwa satu kuota dana pendidikan adul akan diwujudkan oleh Kerajaan Negeri Sabah. Dan dana kuota pendidikan untuk setiap adun ini bukan hanya untuk di Dun Kuala Penyu, tapi menyeluruh untuk semua dun di seluruh Sabah. Ini telah pun diumumkan oleh Kerajaan Negeri Sabah. Jadi kepada ibu bapa, kepada para pelajar yang khawatir disebabkan ugutan-ugutan seperti ini, saya katakan jangan risau, karena Kerajaan Negeri Sabah di bawah kepimpinan Datuk Seri Syafiee Abdal, mereka sudah prihatin, kita sudah prihatin, kita tahu. Dan dengan pengumuman ini akan diwujudkan satu dana pendidikan untuk membantu para pelajar kita di negeri Sabah ini. Minta maaf lah, memang sudah lewat. Saya tahu semua pun benar. Saya lihat di sana, saya ucap terima kasih lah bersama pada malam ini. Saya pun tidak mau berucap panjang lagi. Cuma satulah, ada satu nih yang saya nakal, ada yang satu nakal yang saya dengar. Ini saya mau kongsikan. Sudah lagi ukut, ada lagi suara-suara nakal ini. Ini suara dia nih, begini orang cakap. Ialah
Si Nelson kamu cakap dia peguam, oke lah. Kamu tengok-tengok bully juga lah dia cakap oke lah. Tapi bolehkah dia menang itu? Bolehkah? Yang dia lawan ini bukan anak-anak, orang bilang. Bolehkah dia menang? Susah dia mau menang ini. Kenapa? Yang sebelah tuh dalam poket dia tuh, si Nelson tuh ada poket kah? Tanya. Susah dia mau menang ini. Saya jawab satu sajalah. Terus terang saya jawab satu saja. Pada 26 hari bulan ini kita ramai-ramai keluar pergi pusat daerah mengundi masing-masing. Apabila kita sampai di pusat daerah mengundi masing-masing, kita mintalah kita punya kertas undi. Apabila kita sudah dapat kita punya kertas undi, kita bakar calon nomor 5. Tidak susah. Saya cakap tidak susah. Sebab saya sudah jalan terus terang. Kami sudah berkempen hampir sebulan. Walaupun nama calon hampir 2 minggu yang lalu, tapi kami sudah jalan. Saya sudah jumpa dengan seluruh masyarakat Kuala Lumpur. Saya lihat wajah mereka, saya lihat air mata mereka. Saya paham wajah itu. Mereka mau sesuatu yang lebih baik daripada apa yang mereka ada pada hari ini. Mereka mau sesuatu pembaruan dan mereka mau sesuatu yang berlainan. Dan peluang itu hadir, tiba dan muncul pada 26 hari bulan ini. Kita perlu yakin ini semua dari sini. Kita perlu percaya. Kita perlu percaya bahwa ia boleh berlaku. Kita perlu yakin. Kita perlu yakin bahwa perubahan itu akan membawa sesuatu yang lebih baik. Itu semua dari dalam hati kita. Saya percaya. Saya percaya kepada warga Kuala Penyu bahwa mereka akan membuat keputusan yang baik, yang terbaik dan yang tepat. Saya berdiri pada malam ini. Saya bersyukur. Saya bersyukur dan berterima kasih dengan Tuhan dengan apa yang saya ada, dengan apa yang saya dan keluarga saya ada pada hari ini. Namun walaupun saya bersyukur dan berterima kasih dengan Tuhan dengan apa yang saya ada pada hari ini, saya mau sesuatu yang lebih baik di hari esok untuk anak-anak saya. Saya tahu, saya lihat ramai inai di sini, ibu bapak ada di sini. Saya tahu di dalam setiap hati kita di sini, di dalam setiap hati kamu di sini, kamu juga bersyukur. Kamu bersyukur, kita bersyukur dengan apa yang kita ada pada hari ini. Namun kita mau sesuatu yang lebih baik di hari esok untuk anak-anak kita. Saya tahu. Dan peluang itu muncul dan tiba pada 26 hari bulan September ini. Jadi marilah kita keluar beramai-ramai, keluar mengundi pada 26 hari bulan ini. Tolong bagi tahu keluarga kita, tolong bagi tahu saudara kita, tolong bagi tahu rakan-rakan kita, musuh kita, politik kita di sebelah itu kita bagi tahu juga lah. Jadi saya rasa itu saja yang saya ingin kongsikan. Jadi kalau boleh saya memohon kalau boleh dipertimbangkan. Kalau boleh dipertimbangkan untuk saya berkhidmat. Kalau boleh dipertimbangkan untuk saya bekerja kepada seluruh warga Kuala Penyu. Lebih-lebih lagi kalau boleh saya dipertimbangkan untuk bekerja dan berkhidmat untuk masa depan yang lebih baik untuk anak-anak kita. Jadi di dalam kertas undi itu balik-balik orang cakap nomor 5, tapi jangan keliru. Dalam kertas undi itu tiada nomor 5 di sana. Tapi saya dalam 1, 2, 3, 4, 5 di sana. Logo dia Gunung Kinabalu. Siapa tidak kenal Gunung Kinabalu? Satu saja Gunung Kinabalu yang ada di dunia ini. Satu saja Gunung Kinabalu yang ada di Malaysia. Dan satu saja Gunung Kinabalu yang ada di Sabah ini. Dan satu juga Gunung Kinabalu yang ada di kertas undi itu. Dan di dalam kertas undi itu, di Gunung Kinabalu itu, di sebelah dia nama calon dia si Nelson W. Anggal. Jadi saya mohon jika boleh dipertimbangkan untuk saya bekerja dan berkhidmat kepada seluruh masyarakat Kuala Penyu untuk satu masa depan yang lebih baik daripada apa yang kita ada pada hari ini. Jadi saya ucapkan sekian. Terima kasihlah sekali lagi kerana bersama-sama. Saya ucapkan terima kasih kepada jawatan kuasa penganjur. Bersama-sama saya ucapkan terima kasih juga. Walaupun sudah larut semua penat, tapi terima kasihlah. Belum juga ada yang tertidur-tidur dengan saya punya ceramah ini. Terima kasih sekali lagi. Jadi kita jumpalah
Kita berjumpalah pada 26 hari bulan September ini. Kita keluarlah mengundi beramai-ramai. Sekian, terima kasih dan selamat malam. Oke, demikian tadi ucapan dan rayuan calon kita. Diharap masyarakat Kuala Penyu yang hadir pada hari ini memberi ruang dan peluang kepada calon nomor 5 ini pada 26 hari bulan. Walaupun mungkin hari ini banyak bertanya dan sebelum program ini saya tidak mau datang kalau tidak ada tambang. Ya. Tapi